Við stöttum hérna upp á Borgum og erum í raun að fræðast nýja tegund að námi við sjávarútvegsdeild, auðlindadeildar Háskólans á Akureyri. Segðu okkur hvað að gerast, eruð þið í útrás? Já, kannski í pínlítið svona, aðeins að tegja okkur út. Þetta við erum að kenna núna áfanga með öðrum skólum í heiminum, þessu við erum að nota netið til þess að vinna allir saman. Þetta hugmynd sem kviknaði þetta 2012, það sem kom yngra prófessor frá Alaska og var með góðan fyrirlestur fiskveiðar þar, sjávarútveg þar. Og ég svo sem fjallaði eins það í mínu kúrsum, ég segi hans frá þessum aðal tegundum og fleira, hvað í gangi þarna, en mín þekking ekki djúp, sko. Og hérna, við fórum að pæli því að hverju notuðu ekki, það dýrt að senda fólk á milli, skilur þau, þetta erfitt að kostnaðasamt að ferðast frá Anchorage til Reykjavíkur eða Tromsö eða eitthvað svona þessara norðlægu staða. En hérna, ég meina við erum internet, hverju notuðu það ekki, hvað er að okkur, sko? Að hverju fáum ekki bara, þú veist, fáum Íslending til að segja Alaskamannum hvernig veiðar eru á Íslandi og Alaskamann til að segja norma til að segja hvað normin að gera og bara myndum okkur svolítið saman og deilum þessu, sko. Þannig að þetta svona byrjaði að fættist þá, svo fengum við ágæti styrk frá Norrænu ráðherranefndinni, reyndar virkaði sársterkur bara til Evrópu, Amerika mátti ekki vera með. En eitthvað að síðu þá smókröfum við nýfullendingum alaskapum með þarna á þetta, við fórum að heldur nokkra fundi og fórum að pæla í þessu samstarfi á milli svona, sem ég kalla norðlægra fiskiháskóla. Þetta St. John's í Nýfundalandi, þetta er Anchorage í Alaska, Tromsø í Noregi og svo koma hérna Turku í Finnlandi og Færeyjar með líkanindar. En við hittumst nokkuð sem er skólar og þessi skólar hafa allir svona einhver áhersla á sjávarútveg og fiskveiðar. Okkar nám hér er byggt á náminu í Tromsø sem dæmi sjávarútvegi náminu þar. Og hérna við fórum svona bara velta fyrir okkur einhver svona samstarfi, auka nemendaskipti og kennaraskipti og fleira. Og eina af þessum hugmyndum var að byrja með svona sameiginlegan áfanga svona norðlægar fiskveiðar, okkar fiskveiðar. En þetta við þarna, þetta eru rauninni mestu fiskveiðar í heiminum nánast. Svæði frá Barentshafi, Noregs hérna, haf, Færeyjar, Ísland, Kanada, Nýfundnaland og svo hinum einu Norður Kyrrahafinu. Það eru á þessum svæðum sem allar þessar frægu fisktegundir eru, þorskur, síld og ufsi og lúða og lax, sko. Við fyrir suðu fyrir þessi svæði þá voru þetta tegundi sjálfgefar. Þannig að þetta eru svona mestu eiginlega fiskveiði svæði heimsins. Og við erum allir þessir skólar á þessu svæði, norðlægu svæði. Og við eigum einhvern veginn að vinna saman. Auðvitað eru allir keppendur, keppa á mörkuðum ákunnum leiti. En í raunin eru sko, það eru svo margt sem er sameiglegt, þú veist, hrein ímynd norðursins, að allir veiðar, allar stofnar á þessu svæði sem veittir á sjálfbæran hátt, að úr norðrinu kom í gæða afurðu skilur, þetta er sameiglegt hagsmunum á okkar allra. Ef að þorstofnin á einu stað er illa staddur og gefur slæntuna orð á sér, þá tapa allir skilur, sko. Þannig að við erum svona aðeins að hérna, vinna saman að þessu svona, við segjumstur að svona aðal fiski háskóla heimsins líka mörguleiti. Og við erum sem sagt núna að rúllis á stað þessum sameiginlega kúsa sem við erum svolítið að nota netið til þess að vera með svona sameiginlega áfanga. Þannig að þetta er í rauninni sameiginlegur áfangi sem nemendur á öllum þessum stöðum geta í rauninni setið. Já. Og þá með þeim hætti hvað að setja myndbönd og sameiginlega verkefni eða... Já, í rauninni veru sko. Við erum ekki hérna, við háa ekki með svona fjárhagslegt bolmagn til að reka þetta. En sem betur fyrir tóku nýfullendingarnir rosalega vel í þetta, þeir fannst það frábær hugmynd og tóku að sér að skipuleggja og reka þetta. Þannig að þetta er rauninni gert í gegnum kerfi skólans í Nýfundnalandi. Þannig að þeir eru með svona umsjónin yfir þessu, þeir skipulegðu þetta og þeir eru með hérna bara fyrirlestra, ég bara tók upp fyrirlestra fyrir áramót og með öðrum hérna líka, tókum það upp, við sögum bara frá okkar efni, við sögum frá haffræðinu við Ísland, ég sagði frá fiskunum við Ísland, aðrir hérna með háskólan sögðu frá fisku, við stjórnuna kerfinu og öðru slíku og svo voru aðrir í Noregi sem sögðu það saman það, svo voru við með hérna nýfullendingana, svo vorum við eitt frá Alaska, eitt frá Færeyjum og eitt frá Finnlandi. Við tók allir svona ákveðið efni,
sagðu frá því og svo þetta er bara alltaf aðgengilegt. Mm-hmm. Og nemendur eru þá hverja viku, eða svona ákveði tímabil, tvær vikur, þá eiga þeir að hlusta á ákveðna fyrirlestra, sko. Og svo eiga þeir að tjá sig á svona kommentakerfi þarna, segja frá og svona, og svo eiga þeir að skila rítgerðum og fleira við þetta. Þannig að það svona í gangi núna, við erum að keyra þetta áfram. Og þið voru að byrja á þessu, er það ekki? Bara, jú, þetta er bara tvær vikur síðan að þetta fór á stað, sko. Mm-hmm. Og þetta búin að vera, þetta búin miklu erfiðar að við heldum eiginlega, sko. Þetta átti að vera svo auðvelt, sko, allir bara taka við fyrirlestra og deila á netinu, sko. Svo allir með pínu öðru sér kerfi, pínu öðru sér annir, pínu öðru sér reglur próf og allt svona, sko. Mm-hmm. Og hérna, og við, hérna á Íslandi, við ætlum bara stökk út í laugina hérna, síðustu önn og redda þessu, skilur. Þetta var bara að fara á. En normennir og nýfinu, þeir voru ekki svona, veist, þetta þarf að vera alveg pott þitt, allt skipulátt frá aðtölu áður en að kúsi fyrir á stað, sko. Mm-hmm. Það ekki þessi íslengi hugsunar áttur, þetta skilur við sko, við stakkum bara út í. Það bara gott sko, það var frábært og hérna, þannig að við frestum þessum eina önn og gerðum þetta, skipulum þetta mjög vel og við erum að fara að staða með þetta. Að lokum, þið ekki hæst ánægðir með þetta hlýtur að gefa ykkur styrk og byrjandi báða vængi að vera, það ekki margar sjávarútistildir á Íslandi, það ekki bara þið? Já, það bara við, sko. Það bara hlýtur að vera styrkur fólkin í því að bæði fyrir kennara og nemendur að komast í líka bara svona tengslanetum sameiginlega í að bæði hagsmunni og áhuga. Jú, þú ekkert margar sjávarútistildir í heiminu, skilur við, sko. Það eru þessi skólareina sem eru með þetta og hérna... Og þetta er náttúrulega búið að vera ómetalegt samstarf, að tengjast betur við þá. Og það svo margt annað sem verður til, sko. Til dæmis voru við bara núna í síðustu viku að klára samning við Tromsu að okkar nemendu geta alveg bara gengið inn í þeirra nám, sko. Þannig að það verður allt flæði á nemendum og starfsfólki eru miklu auðveldara. Þannig að þetta búin að vera bara mjög skemmtilega svona norðurslóða samstarf. Eru þið ekki með áherslu núna á? Jú. Norðurslóðir. Við erum saman í þessu. Innu saman aðeins okkur. Þakka þér fyrir spjallið, verður gaman að fylgja þess eftir. Þetta nefnilega einmitt að þú nefnir það. Við á N4 í að fara í norrænt samstarf fjölmiðlun og þið í þessu. Já. Það eitthvað að gerast á norðurslóðum. Þetta flott.